Tere tulemast Selve Expressi! Selve Express on ise teenindussüsteem, mida saavad kasutada partnerkaardi kasutajad. Sõlmi Selve Expressi kasutusleping infolauas. Teenust saad kasutama hakata kohe pärast lepingu vormistamist. Registreeri oma partnerkaart Selve pultide hoidiku juures. Sinu Selve pult hakkab helendama ja on kasutus valmis. Puldi võtmiseks on aega 30 sekundit. Aseta pult käru küljes olevale alusele. Võta kärukott ja asu sisse osta tegema. Toote lisamiseks suuna Selve puldi kiir toote triipkoodile ja kinnita valitud toode vajutades puldil pluss klahvi. Toote eemaldamiseks hoia puldil all miinus klahvi ja suuna puldi kiir eemaldatava toote triipkoodile. Kaalutava kauba lisamiseks aseta toode kaalule. Trükki välja hinnasilt. Suuna Selve puldi kiir hinnasildil olevale triipkoodile ja kinnita toote lisamine pluss klahviga. Kui ühes pakendis on mitu toodet, siis jälgi, kas triipkood on toodetel või neid ühendaval pakendil. Kui kood on pakendil, siis sisesta toode nii mitu korda, kui antud pakendis tooteid on. Kui kood on tootel, mitte pakendil, siis sisesta toode nii mitu korda, kui palju neid antud pakendis on. Kui triipkood on ühisel pakendil, siis piisab ühekordsest toote lisamisest. Kui tootel on kaks erinevat triipkoodi, siis vali tootele kleebitud kood. Kui tootel on turvaelement, siis näed ekraanil vastavat hoiatust. Aseta see teistest toodetest eraldi ja esita see Selve Expressi maksjala teenindajale, kes eemaldab turvaelementi. Eri allahindlusega ostude puhul pöördu samuti teenindaja poole, kes sisestab allahindluse. Selve pult allahindlust ei arvesta. Aseta Selve pult makseterminali hoidikusse. Registreeri makseterminalis oma partnerkaart. Alusta maksmist, järgides ekraanile ilmuvaid juhiseid. Makseterminalis saab tasuda vaid pangakaardiga. Kohtumiseni Selve Expressis!